I pozdrav svima, ja sam Marko Sama, a vi gledate najbolje anime filmove. Shoutout danas dobijaju ovi ljudi, a ako i vi želite shoutout, u komentaru ostavite hashtag Marukova deca. Da ne bismo dužili, krenimo. Pošto većina vas voli da gleda anime filmove, a također i ja, odlučio sam napraviti ovu listu. S tim što anime filmova ima i previše, tako da će uskoro biti i part 2 kako bih jednostavno obuhvatio što više moguće anime. Anime kojim započinjem ovu listu jeste Ghost in the Shell. Iako se live action adaptacija nije nešto proslavila jer, pa niko ne želi da gleda generičnu Scarlett Johansson kako se trudi da bude anime karakter, da baš. Ali zato originalni Ghost in the Shell nevjerovatan. Radnje se dešava u futurističkom Hong Kongu 2029. kada je svijet totalno promenjen i ljudi se više ne plaše smrti, zato što bukvalno cijelo telo mogu zameniti robotskim organima, to jest prosteticima. Mislim, klasična cyberpunk priča, ali je sam film dosta zanimljiv i priča mi djeluje totalno kompletno, a i sama animacija je nevjerovatna, pogotovo za pre 2 decenije kada je sve moralo ručno da se crta. Tako da vam definitivno preporučujem, pogotovo ako volite cyberkriminal ili sci-fi. Sljedeći anime je nešto sličan prethodnom, a to je End of Evangelion. Ovo je definitivno jedan od mojih omiljenih sci-fi serijala, zato što je radnja toliko zapletena, ali baš svi karakteri su mentalno zamršeni, osnovna priča je dosta originalna i anime je nevjerovatno jeziv. Ovo je nastavak originalnog Neon Genesis Evangelion serijala, što znači da se također bore sa anđelima, Shinji prolazi kroz njegove mentalne stadijume i konstantno se nešto loše dešava. Po mom mišljenju ovo je jedan od mnogih masterpiece animea, ali ovo ne bih preporučio svakome, pogotovo ne mlađima, jer postoji velika mogućnost da im priča neće biti kompletna i da najverovatnije neće razumjeti priču. Bio bi red da pređemo i na malo vedrije teme. U pitanju je Kimi no Na wa, to jest Your Name. Ovo je anime koji je definitivno nadmašio sva moja očekivanja. Animacija, radnja, soundtrack i emocije koje vas prožimaju kada se spoje bukvalno prave simfoniju. Ja znam da ovo nije izbor većine, ali meni je jednostavno fantastičan i sam kraj je jako čudan, zato što su razna osjećanja pomešana i u 99,999% slučajeva će vas dovesti do suze. O ovom animeu neću ništa reći, zato što znam da je većina vas gledala, a oni koji nisu, obavezno neka pogledaju već danas. Pretposlednji anime koji imamo na ovoj listi jeste Akira. Također je sci-fi thriller koji se ne razlikuje mnogo od ostalih, ali ono što ga čini posebnim je postava i okolnost animea, to je sama akcija i borba od koje bukvalno zavisi cijel svijet, ne bi li došlo do 3. svjetskog rata. Akira se dijeli na 2 dela, to jest na prošlost i mogu reći sadašnjost, to jest 1988. kada je pokušaj početka 3. svjetskog rata sprečen i 2019. u Neo Tokiju koji predstavlja reinkarnaciju originalnog Tokija te vlada terorizam protiv vlade. Anime je prepun akcije i takozvane brzine i radnja se i previše brzo odvija, pri čemu pomaže animacija koja je i previše detaljna i predobra za 1988. godinu. I za kraj, nemamo anime, već celu anime kuću. U pitanju je Studio Ghibli. Ako neko ne zna ko su oni, to su isti likovi koji su napravili Spirited Away, House Moving Castle, My Neighbor Totoro, Mononoke, Castle in the Sky i još mnogo drugih anime filmova koji su predobri. Razlog zašto nisam mogao jedan od ovih animea da izdvojim je taj što i previše volim Ghiblijeve filmove iz razloga što su fantastični i bajkoviti. Po mom mišljenju, Studio Ghibli ima najbolji sklop priče, animacije i soundtracka i definitivno treba pogledati svaki, ali apsolutno svaki anime. Ovo je naravno samo moje mišljenje. Također bit će i part 2, a možda i part 3 i 4, ko zna. Vidjet ćemo. Vaš omiljeni anime film ostavite u komentaru. To je bilo to, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like i zapratite me kako biste bili u toku kada izbacujem nove klipove. Ako imate bilo kakva pitanja, predloge, ideje, komentare ili bilo što drugo, ostavite komentar. Ja sam Marko Sama i do sljedećeg viđenja, pozdrav!